Барыгыз хәерле көн барыгызга ла. Безнең тормышта нинди генә авырлыктар булуына карамастан, кәефтәрегезне төшермәгез. Һезгә ныклы һаулык теләйм, үҙегезне һаҡлап йөрөгөҙ. Һеҙҙең өсөн Минзаля Яхинаның «Ашыҡма, йәнем» тигән йырын тәҡдим итәм. Кемдең генә тейҙе күҙе, әллә яман дошман һүҙе, нурһыҙланды нурлы ҡарашы. Һалҡын боҙҙай осло һүҙҙәр, йөрәгемде йәлләмәйҙәр, тигеҙ һуҡмағыбыҙ аҙашты. Юғалма минең яҙмышымдан, беҙҙең юлдар бергә ҡушылған. Үкенеп иларлыҡ булмаһын, ашыҡмасы йәнем, зинһар уйлан. Ниндәй әсе елдәр итте, өшөттөрөп күңелемде, зәһәр елдән һаҡлай алманым. Тик бул йәнем үҙең көслө, тормош бит ул шулай үсле, парлы ҡанаттарың һынмаһын. Юғалма минең яҙмышымдан, беҙҙең юлдар бергә ҡушылған. Үкенеп иларлыҡ булмаһын, ашыҡмасы йәнем, зинһар уйлан. Иләҫ-миләҫ елдәр иҫһә, ят йөрәктән йылы килһә, хәтерлә һин әйткән һүҙемде. Устарында минең йөрәк, булырмын мин һиңә терәк, ташлап китмә мине үҙемде. Юғалма минең яҙмышымдан, беҙҙең юлдар бергә ҡушылған. Үкенеп иларлыҡ булмаһын, ашыҡмасы йәнем, зинһар уйлан. Үкенеп иларлыҡ булмаһын, ашыҡмасы йәнем, зинһар уйлан. Рәхмәт.